Раҫҫей курав-форум ҫӗршыв ҫитӗнӗвӗсемпе малаллах кӑтартса пырать. Чӑваш Ен стенчӗ час-час ылмашӑнать. Тӗрлӗ министерство хӑйӗн ҫитӗнӗвӗпе паллаштарать. Ку эрнере вӗрентӳ министерстви старт илчӗ. Ҫӗнӗ ҫул умӗн Чӑваш Республикин стенчӗ урӑхланчӗ. 6 метрлӑ тухьяна халӗ тӗрлӗ тӗслӗ ҫутатакан ярӑм илемлетет. Кунтах капӑр чӑрӑшсем. Куракансен кӑмӑлӗ ҫӗкленӳллӗ пулни палӑрать. Ҫӗнӗ ҫул парни вара килекенсен чунне тата та хӑпартлантарать. Елочка приготовила подарки для вас, чувашские. Вот, а здесь нужно выбрать задание. Назовите один из самых важных национальных праздников чувашского народа, посвященный окончанию весенних полевых работ. А какой? Агадуй. Да. Агадуй называется, да, у нас. Все. Да, вот сюда мне пока давай. Давай. А вы здесь выбирайте, пожалуйста, Боже подарочки. мой, Да. спасибо. Чӑваш Енӗн стенчӗн теми те улшӑнчӗ. Кунта халӗ пӗтӗмпех вӗрентӳпе ҫыхӑнтарнӑ. Хушма пӗлӳ парасси ҫине пысӑк тимлӗх уйӑрнӑ. Пирӗн республикӑри вӗрентӳ системи яланах ҫӳллӗ шайра пулнӑ. Мӗншӗн тесен ытти регионсемпе танлаштарсан, мӗншӗн тесен тӗрлӗ-тӗрлӗ рейтингсенче, тӗрлӗ-тӗрлӗ, сӑмахран, мониторингсенче пирӗн калӑпӑр, пирӗн хамӑрӑн показательсем, республикӑри вӗрентӳ системин показателӗсем яланах вӗсем ну, 10 регионсем хушшинче е 15 регион хушшинчи ҫакӑн пек мӗнсем калӑпӑр ҫитӗнӳсем туни ҫинчен калакан лайӑх результатсем пур. Лапамра тӳрех темиҫе ӑсталӑх лаҫҫи ӗҫлет. Пур ҫӗрте те наци эрешӗ, Чӑваш Ен культури палӑрать. Кунта ӗнтӗ сӑмахран тӗрлеме вӗрентеҫҫӗ пирӗн педагогсем, кунта тӗрлӗ-тӗрлӗ пуканесем тӑваҫҫӗ. Пӗтӗмӗшле илсен ҫакӑн пек ҫынсене кӑсӑклӑ пултӑр тесе, вот ҫакӑнта иртсе ҫӳрекен ҫынсене кӑсӑклӑ пултӑр тесе эпир вӗсене валли ҫакӑн пек парнесем хатӗрлетпӗр, тӗрлӗрен калӑпӑр ӗҫсем тума сӗнетпӗр ҫак хамӑрӑн экспозицинче. Ку выставкӑра эпир паян мастер-классем тӑватпӑр. Ачасем унта елочные игрушкӑсем тӑваҫҫӗ. Унтан вӗсем вара Хӗл Мучине кӗтсе илмешкӗн елка ҫине ҫакаҫҫӗ, вӗсен желанисене ҫырса хӑйсен ыйтӑвӗсене паллаштарма пултараҫҫӗ. Вӗсем киле илсе каяҫҫӗ, унта вӗсем ӳкереҫҫӗ, сӑрлаҫҫӗ, штампсемпе пӗрле утаҫҫӗ. Мӗншӗн тесен сахал вӑхӑт, ҫавӑнпа эпир ҫак мастер-классенче штампсем использовать тӑватпӑр. Халӑх хуҫалӑхӗн ҫитӗнӗвӗсен куравӗнче ҫитес эрнесенче республикӑри аслӑ пӗлӳ паракан 3 ҫуртра пӗлӳ илекенсем сесси те йӗркелӗҫ. Ҫавӑн пекех кунта паллӑ ҫынсемпе уҫӑ калаҫусем те иртеҫҫӗ. Хальхинче ҫамрӑксем Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думин депутатне Алла Салаевӑна тата Чӑваш Республикин вӗрентӳ министрне Дмитрий Захарова ыйтусем пама пултарчӗҫ. Вӗрентӳ министерствин ӗҫ-хӗлӗпе паллаштаракан курав 3 эрне ӗҫлет. Унти ӑсталӑх лаҫҫисене кӑрлачӑн 7-мӗшӗчченех хутшӑнма пулать. Алина Сусметова, Анна Центовская, Юрий Марков, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.